Ob, hnub no tuaj hlawv teb tag ntau kawg kiag li, kuj tiav thiab. Ob, yog me taub ntawd puas tau tuaj pem tsev tuaj ne? Ob, me taub, ces koj pem tsev ntev ua li, kuv nco koj li me taub. Ib chim kuv mam li mus hu me taub tuaj saib kuv soj ntawd. Ob, tsam no ces lub hnub liab pliv liab pliv liab pliv yuav poob lauj. Yog lub hnub no poob ces ntshe yuav nrov plog pem pas taus lauj. Qab peb saib kuv cov vaj zaub rau. Tiav tiav tag nrho ces kuv yuav pais so lauj. Ces mov qhuav xwb, tsis xav noj ne. Ib txhis ces kuv mam li hu me taub tuaj nrog kuv noj mov qhuav xwb. Ob, qhib thaum twg ces yog mov qhuav xwb os. Hello me taub, koj puas tau tuaj na? Es me taub, nco koj dhau li os. Me taub, txij hnub koj mus tsev kiag ces kuv ces los txog tsev ces noj mov qhuav, noj mov qhuav xwb, hmo no tseem noj mov qhuav thiab ces kuv yuav pais ka los li os. Ua li ntawd thiab, es kuv nyuam qhuav mus khawb qhov tuaj, kuv tuaj laib me ntsis nyiaj thiab mas, tab sis mas yog no tsuas tuaj hais ne. Me taub, yog ntawd ces koj cia tuaj nrog kuv wb noj mov qhuav xwb mas es koj txhob noj hmo. Los, es kuv twb tsis muaj tsheb tuaj ne. Koj cia li tuaj ko taw kiag xwb mas, koj txhob tej mus tau, tej mus tau mas peb cov ob has tod, tuaj ko taw xwb kuv mam li tawm tuaj tos koj. Ua los, ua li mas, yog li ntawd ces kuv npaj tso kuv mam tuaj. Tuaj tam sim no. Ua li mas. Yog me taub tuaj txog twg ne, mus saib nws seb. Koj tuaj los me taub? Tuaj mas. Cas hmo no nej cov aub cas tsis tom neeg thiab lauj? Has tsis, kuv tias koj txhob caij ua cas no. Koj tias caij ua cas ces ntshe ntawm peb no ntshe lawv xav tias ntshe peb ua cas cas aub tom hauv no. Kuv tsis muaj tsheb cav xwb. Yog kuv tseem muaj tsheb ntshe kuv haj caij yuam kev kiag os. Ua li mas. Ho, es paj dib, tshuav koj ib leeg nyob xwb ntag. Lawv mus tsis tag no. Los los ces noj hmo tag nrho xwb ces nyias mus pw nyias li os me taub. Los, es leeg mus noj koj tshaib plab koj sawv nrhiav mov noj xwb los? Kuj tsis tau, kuj tsis tau kaj ntug li os me taub. Es koj mus dab tsi koj ho tsis tau noj hmo na? Es twb kuv pais txog tim supermarket es no lawv muab khoom yuav tag, ces no lawv tsis muaj dab tsi nyob hauv li ces lawv cia li kaw kiag lawv lub supermarket ntawd, lawv tsis pub neeg nkag mus hauv mus yuav khoom li, thiab tsis muaj khoom rau neeg yuav li. Ua, mus ntawd diam ntag. Tsis mus. Taub, ob peb hnub no noj mov qhuav xwb, qhib nqaij ci thiab qhib pib em li. Hu yus, koj tseem qhib nqaij ci cas na? Nqaij ci ces covid thiab corona xwb mus. Ua, npau taws diam koj ntag. Koj puas paub tias cov meb qhab lawv ua na, lawv puas ntxuav tes li na? Koj xav noj ces kom koj niam lawv ntes pem tsev tuaj mas tua xwb os. Niam lawv ntes li ntes os. Es yus pais yuav lawv cov nqaij los noj xwb, tsis muaj lub au kas yuav tiv corona pob. Ua, tsis paub li, rau qhov tias cov niag meb qhab muag cov nqaij siav no mas Xyov tej thaum lawv ua lawv yeej tsis ntxuav tes li na, los xyov lawv puas ntxuav nqaij li os. Ib, yog koj mus yuav nqaij ci los ces tsis yog tiv kas ho koj noj kiag corona ntag mog. Me tub, yog li ntawd ces me tub, yog tias tsis muaj nqaij noj, kuv ces ntshe tshuav qab dub xwb. Ua, paj dib, txaus ntshai dhau cov kab mob corona no. Koj paub hais tias peb kuv nyob tom tsev mas kuv tsuas hnov lawv hais hauv Vias Cas ntawd mas 92 92 ko las nis xwb na. Koj tuaj ua dab tsi mas? Kuv hais tsis tuaj xyuas koj xwb mog, kuv txoj hauj lwm na, kuv tuaj xyuas nej cov es nyob hauv Vias Cas no seb zoo cas xwb mog. Kuv tuaj xyuas seb no koj tus ntawm koj puas yuav kam nrog kuv mus khawb qos na, thaum corona los ze ze no na, mus khawb qos ces yug tiv tshav siv siv zog hwv tawm ces covid thiab corona ntshai ho. Me tub, yog txog thaum ntawd ces koj tsis hais los kuv yeej yuav lawv koj qab pais tom nej li os. Tam sim npaj tsuag tsuag na, tam sim no mas lawv yeej tsis pub cov neeg hauv Vias Cas no tawm li na. Koj xav koj dim ces mus pw pem peb daim teb qos kiag xwb na. Es me tub, mus nrog koj nyob pem nej daim teb, puas laib sawv puag thaum 8 moos thiab, puas laib kov feem npaum li no tas li tas li thiab, puas tau zoo, puas tau pw nruab hnub ua qab qaug nyob? Ua, paj dib, koj mus pw pem peb daim teb qos ces koj sawv puag thaum 4 moos ua teb, 4 moos mus ua teb mas tshav thiaj tsis kub koj no ces 11 moos yus mam los ho, 5 moos mam li tsum ho. Me tub, yuav tsum ua liab ib hnub ib hnub ho. Yog sawv npaum ntawd ces ntshe lawv Koj puas paub hais tias mus nyob li ntawd ces zoo tshaj li tiam sis mas xiam kiag ib qho xwb na. Qhov ntawd ces yog lub hoob nab tsis muaj xwb ho, thiab tsis muaj fais fab xwb na. Sawv puag thaum 4 moos los pem ua teb nkaus, twb tsis pom kev li, tej thaum ntawd tsaus ntuj ne. Kuv mam qhia koj na, 4 moos mus txog 11 moos ces yus twb ob kam las kais, kom yus tej no txhob muaj mob, kom yus ib ce muaj zog, kom yus xu qhab phaj kheem hees na. Ces koj pw li li koj mam sawv mus ua teb ces xu qhab phaj tsis kheem hees li os. Es thaum yus mob plab dim tib si yus mus ua cas? Thaum koj dim zis ces kiag tsuag tsuag tom tej hav fab ho, thaum twg yog mob mob plab ces kwv kiag hlo mus tom hav zoov xwb mog. Me tub, es puas muaj yoov? Ua cas thiaj tsis muaj na, pw pem teb ces yoov hais tsis li le li le li le li le caum yus xwb mog. Me tub, tsam kuv pais nyob ib ntus kuv tsis zoo nkauj ne. Seb koj xum lwj qhov koj tsis zoo nkauj los seb koj yuav xum lwj corona los xwb mas. Tsis zoo nkauj los kav liam yom. Hais tsis, yoov tom ob peb hnub xwb pleev loos phaub zoo os. Mob corona seb ob peb lub hlis yeej tsis zoo li lauj. Thiab koj nqa hlau nrog peb ua teb xwb ces koj tsis tas siv siv zog los nqa rab hlau loj loj hnyav hnyav xwb ces koj yeej tawm tsheej li ces fws li mus thiab yoov yeej tom tsis tau koj li, yog koj ua teb tas li tas li na. Ntawd sov dhau xyov ua puas tau li os. Qhov sov sov thiab qhov kub kub ntawd ntag los qhov yuav tua covid tuag na. Koj puas paub tias qhov lub hnub no ces ziab tau covid tuag no. Tau, es corona thaum peb ziab tshav nws tuag li cas mas? Kuj tsis paub thiab sis mas hnov lawv hais tias tuag ces hnub muaj ziab ces tuag qhuav qhawv li tej niag nab qa tej niag cij ciab xwb mus. Es nab qa thiab cij ciab lawv tuag cas thiab no? Nab qa thiab cij ciab ces thaum nws yuav tuag yuav tuag ces tshav muaj ziab ces twb qhuav kiag ne. Twb tsis yog lwj ho qhuav na. Koj paub tias thaum nws qhuav kiag na, tej tub ntsuag me me xwb los yeej kwv tau li ho. Tsis cas pes tias yuav muaj tshwj niag pab ntsuag tuaj kwv li ho. Dab tsi? Tshav ziab covid ne, no tsawg xuab moos nws mam li tuag? Tshav ziab covid ces tsis muaj 1 xuab moos xwb tuag ho. 40 50 nas this xwb ces yeej tuag qhuav ib yam tshis li tej npua cua no xwb tiag. Yog hais tias tshav kub kub li os, tej hnub peb mus khawb qos yus yuav tuag yuav tuag ces lub teb mas ntshe twb tsis muaj 30 nas this na, covid qhuav tas os. Es ua li cas cov neeg mob na cas lawv ho tsis mus ziab tshav ntawd mas? Es hauv Vias Cas no es no nws muaj chaw ziab tshav os, nej nyob hauv tsev nkaus xwb ne, nej twb tsis tawm li ne. Me tub, kuv paub lub tswv yim lawm, yog hais tias koj tsis mus na, koj yuav tau nqa lawv mus pw tom dab lub xi mas tod nws pw ziab tshav ntsia hnub lawm. Yog yog, ces tag kis, ntawd ces tag kis kuv mam li qab lev thiab pab tag hauv ncoo, kuv mam li pub pub tau. Tab sis mas ua zoo tsam ces koj ho cia li qhuav qhawv nkig nkuav li niag nab thiab. Rau qhov tias ob hnub no es caij ntuj sov los no, kub kub tej zaug mas nyob hauv Vias Cas no mas tseem kub tshaj nyob puag tom peb thiab no. Me tub, ces koj rau sab khau zoo li no na. Ua, Paj Dib yawg, puas tas es koj hu kuv Mam Dhau es kuv cia li xaij loos los. Me tub, koj lub qhov muag dua tag los es koj tsis saib koj sab khau li koj mam tsis tuaj. Ces koj tias kom tsuag tsuag noj mov qhuav xwb no ces koj xav tias koj noj mov qhuav ces koj ho ua cai vais thiab no ces kuv thiaj li maj li maj ces cia li loos kiag ib khub cia tom tsev lawm. Me tub, zoo rau qhov koj tuaj kuv. Yog koj tseem mus nrog es no koj cov muaj mus karaoke thiab ces rau sab no mus tsis tau koj nkag los. Es niam haj no tsis mo lawm koj twb tsis phim lawm ne. Kuv twb xav tias rau twg no na, tab sis mas thaum ua ntej kuv yuav tuaj txog koj yuav txog koj kuv yeej pub xwm tias ua cas peb pem lawm no na. Tsis ua cas lawm, kuv twb tsis yog mus ua si, kuv tuaj ntawm koj xwb ces los me ntsis xwb os, tsis ua cas lawm. Yog mas Paj Dib, hmo no koj txawm tsis muaj tsis noj los lam noj mov qhuav mas, tos kom ob peb hnub ob peb hlis corona dhau tag lawm no mam li mus yuav nqaij noj es lam noj mov qhuav kom ib nyuag xev xij zog koj thiab. Tej huab tej cua tej nag los ib nyuag ntsawj tseem ib nyuag txav taw me ntsis los lam khawm khawm tej ncej tsev no thiab. Es ua twg yog, me tub, yuav ua li cas yog mus txog hnub ntawd. Rau qhov tias tam sim no mas corona heev dhau ces yuav mus noj luag tej zaub mov los ntshe yeej muaj corona nyob hauv li os, tsis tau luag noj li os. Hab na saib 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 xov tooj xwb corona twb yuav tawm hauv xov tooj los kis yus na. Koj ua ntsuas kom koj lub xov tooj txhua hnub txhua hmo thiab os, rau qhov tias hauv xov tooj no ces tshawb thaum twg ces yeej corona covid tas li xwb, ua zoo cas ces nyob nyob cia li tawm kiag hauv koj los kis kiag yus thiab os. Es nyiam muaj li ntawd thiab os. Hab tsis mus lawv hais tias yus kov heev heev ces no xov tooj xeeb toj rau yus lub xab moos na. Ces koj pheej tseem kov koj xov tooj tas li thiab mas. Ua, kuv mas kuv mus tom tsev mas kuv twb mus pw pem teb tau ib hlis no ne, kuv twb tsis tau kov tshwm txog kuv lub xov tooj no, cov vais lav thiab cov xa nyas no twb tsis tau nkag kuv lub xab moos ne, kuv nyuam qhuav tuaj kov hmo no xwb na. Ho koj es nyob hauv Vias Cas no niaj hnub pw kov xov tooj, niaj hnub saib nas saib YouTube saib los phov covid corona lauj. Es tau qhua koj ho noj mov tsis qab los kov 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 daj ntseg li, ho yuag tag koj lauj, tau qhua kuv hais na. Me tub, nyob hauv lub Vias Cas no yog koj tseem tsis kov lub xov tooj no thiab ces xeem khom no lawv mus qhov twg los lawv yeej kov xov tooj. Yog koj tseem tsis kov ces koj tsis qhaub xeem khom li os. Es Paj Dib, koj kov xov tooj heev ua koj, koj puas paub es lawv twb tham corona covid txog kheev twg no? Es me tub, kuv lam kov xwb os, kuv kov kiag kuv lub YouTube thiab kov kiag kuv lub game xwb. Es lub Facebook na tsis paub xyov lub ntiaj teb no zoo li cas li os. Yog li ces koj yuav tau phoj koj lub game thiab lub YouTube nkag mus hauv Facebook mus ntsia lub ntiaj teb no tso corona covid tawm thiab seb txog kheev twg kheev twg yus thiaj paub poob kas yus tus kheej thiab. Ntshe kuv tau, hmo no ntshe yuav tau yoo YouTube thiab game ib hmo los mus saib lub ntiaj teb no seb zoo cas. Hab tsis mus yoo mov nrog thiab. Es lam yoo li koj es no ob peb hnub es yog kuv tom tau mus tom tsev no ces kuv mam mus de kau suab tuaj wb noj xwb thiaj tsis muaj phab nyaj. Me tub, yuav cas laj tos pes txog hnub ntawd. Muaj ntau yam tom peb na, kau suab los muaj, kau ntsuag los muaj, kab xyoob los muaj, muaj txhij muaj txhua li os. Es kuv mam li mus tho kab xyoob tuaj rau wb noj xwb os. Es me tub, kab xyoob zoo cas mas? Kab xyoob ces hab tsis zoo li cov kab nyuam dev os, ntsuab xiab ntawd xwb mog. Koj tsis tau pom kab xyoob dua li ntag. Noj kab nyuam dev xwb noj puas nqos me tub. Koj tsis paub ces kuv tuaj es kuv mam li tuaj ua rau koj noj es koj thiaj paub. Es tam sim no los lig kawg li thiab, tab tom twb yuav txog 7 moos ces no ntshe kuv yuav mus tsev tsam ces kuv mus lig corona ho ua kuv ntej thiab. Yog mas, ces tag kis pom kev kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob. Ces koj tuaj nrog kuv wb mus ziab tshav tod. Ua li mas, kuv mam li tuaj coj koj wb mus ziab tshav. Es wb thiaj tsis qhuav li no nab qab. Ua li mas, Paj Dib, kuv mus lawm na. Kuv mus lawm, es koj lam noj mov qhuav mas no na. Ntshe yuav tau ua ib siab noj mov qhuav li. Kav liam mas, es kuv mus.